Умра Шупашкарти чӗре чирӗсене сиплекен диспансерти хирурги корпусӗ, хӗрлӗ зона. Ятарлӑ тум, перчетке тӑхӑнмасӑр, пите хупламасӑр малалла иртме ҫук. Ҫак алӑк патӗнче пурнӑҫа ик пая пайлама пулать. Ку енче – сывлӑх, ҫӑлӑнӑҫ, кӑкӑр тулли сывлама май пурри. Тепӗр енче – ятарлӑ хатӗрпе сывласси, тӑнсӑр выртнӑ кунсем. Ытла та йывӑррисене реанимацине вырттараҫҫӗ. Кунта 15 вырӑн. Вӗсем пӗри те пушӑ мар. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Хӗрлӗ зонӑра реанимацие лекнисенне пуринне те ӳпкене искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Вӗсем нихӑшӗ те кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелне яртарман иккен. Вакцинаци тутармалла. Сирӗн сывлӑх хӑвӑр алӑра. Кашни кун ҫын пурнӑҫӗшӗн кӗрешекен тухтӑрсем тархаслаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Авӑн уйӑхӗнче ку сыватмӑша лекнӗ Ирина Афросина та вакцинаци тутарман. Малтан кун пирки шухӑшламан, кайран ҫие юлсан ку ыйтӑва пачах та пӑрахӑҫланӑ. Хырӑмри ачана 30 эрне ҫитсен Иринӑна япӑх пулать. Ик-виҫ кун килте выртсан вара васкавлӑ пулӑшу чӗнсе илеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус. Ачана васкавлӑ касса илмелле. Чире шала кайма памалла мар. Тухтӑрсен йышӑнӑвӗ ҫак. Мне стало плохо на Ачана ҫуратнӑ хыҫҫӑн пиллӗкмӗш улттӑмӗш кунне хама япӑх туйма пуҫларӑм. Мана каллех реанимацине куҫарчӗҫ. Унта мана ӳпке пӗтӗмӗшле шыҫнӑ тесе пӗлтерчӗҫ. Виҫӗ кун пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулнӑ. Нивушлӗ вара тек ачасене те курмастӑп-ши тесе шухӑшларӑм. Паллах, ҫакӑ питӗ хӑратать. Ҫине тӑрса хама алла илтӗм. Кӑшӑллӑ вируса ҫӗнтерме вӑй ҫитертӗм. Ача амӑшӗ уйӑх ӗнтӗ сыватмӑшра. Усал мур ҫакланнине кӑтартаканни вара пит ҫинче искусствӑлла мелпе сывлаттармалли аппаратӑн маскинчен юлнӑ йӗрсем, типсе кайнипе ҫурӑлса пӗтнӗ тута. Ку вӑл тинех чӑрмав мар. Кӗҫех киле таврӑнасси, ачасене ҫупӑрласси паян уншӑн ҫак пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Никитко, Юрий Марков.